السلام عليكم. Good morning, my dear student. How are you? I hope everyone is good. Yes, yes. الثامن adverb frequency، بدنا نحل exercise 3، page number 77، طبعا student book. يلا افتحوا كتابكم صفحة 77، exercise 3، خلينا نحله مع بعض. طبعا exercise 3 بيحكي لنا انه لازم نعمل سؤال باستخدام how often اللي هي ال adverb of frequency، اللي هم ظروف التكرار، على ظروف التكرار. كيف بدي اعمل عليهم سؤال باستخدام how often؟ how often معناها كم مرة. بعد ال how often بيجي عندنا do او does، ممكن يكون بعدين subject، بعدين verb one مجرد، بعدين complement، بعدين question mark. for example، طبعا هون ايش عندنا؟ الأولى شو حلها؟ بتكون how often do you have exams؟ I have exams four times a year. four times a year سهلة. شوفوا استخدام ال four times a year، اجت بآخر الجملة. How many times do you take English class؟ Yes, I take English class three times a week. three times a week. انتبهوا كيف تركيبة الجملة. Okay, number 3. How often do you breathe? I breathe every second. Number 4. How often do you watch a movie? I watch a movie once a week. Once a week. How many times have you changed houses? I have changed houses three times. طبعا يا ثامن، هاي حل التمرين الموجود عندنا بصفحة 77، اكتبوها مع الإجابات على الدفتر. طبعا الأسئلة والأجوبة كثير مهمة، كيف نكون سؤال باستخدام how often، كيف بدنا نجاوب عليهم بظروف التكرار. يعطيكم ألف عافية. Goodbye, have a nice day.